សូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើដំណើរពីខេត្តបាត់ដំបងទៅកាន់ស្រុកបាណន់ដើម្បីនឹងជិះឡូរីបាទសូមអញ្ជើញបងប្អូនធ្វើដំណើរជាមួយខ្ញុំនិងទៅចូលរួមជិះឡូរីជាមួយគ្នាបាទសប្បាយណាស់បងប្អូនបាទសូមអញ្ជើញ Greeting friends, today I'm traveling from Battambang province, the downtown, to Banan district. We are going to get the ride on the bamboo train or the lorry that very much enjoy riding this lorry or bamboo train in Banan district. Please join this trip and enjoy the riding together with us. Thank you. បាទបងប្អូនសូមអញ្ជើញបងប្អូនធ្វើដំណើរជាមួយខ្ញុំនិងទស្សនានៅទេសភាពតាមដងផ្លូវបាទសម្រស់ធម្មជាតិយើងធ្វើដំណើរចេញពីក្រុងបាត់ដំបងឆ្ពោះទៅស្រុកបាណន់ឃើញថាទេសភាពតាមផ្លូវស្អាតមែនទែនបងប្អូនបាទសូមអញ្ជើញទស្សនានិងធ្វើដំណើរជាមួយខ្ញុំបាទ So friends, please enjoy seeing the beauty of the natures as we travel from Battambang town to the district, Banan district, to get on the lorry. So please enjoy seeing the natural beauty together. Thank you. បាទបងប្អូនឥឡូវយើងដល់ភ្នំបាណន់ហើយយើងចូលទៅកន្លែងជិះឡូរីឃើញថាទេសភាពភ្នំក៏ស្អាតបាទខៀវស្រងាត់ហើយយើងសប្បាយរីករាយបាទក្នុងការមកដល់ទីនេះហើយសង្ឃឹមថានឹងជិះឡូរីឲ្យសប្បាយទាំងអស់គ្នា So friends, we now arrive to the Banan mountain and we are hoping to ride on the bamboo train, the lorry, and to be excited together as a family. So our children are very happy. Here we are coming to the compound of the bamboo train station. Please enjoy seeing the video and enjoy riding together with us. បាទបងប្អូនឥឡូវយើងចូលមកខាងក្នុងហើយយើងទិញកាហ្វេ Amazon ញ៉ាំហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងជិះរថភ្លើងបាទសូមអញ្ជើញជិះជាមួយពួកយើងខ្ញុំដើម្បីនឹងកំសាន្តទាំងអស់គ្នាបាទសូមអញ្ជើញខ្ញុំមានថតណាថតទៅស៊ីមីបាទក្រោយពីយើងទិញកាហ្វេ Amazon ហើយកូនគាត់បានចេញមកខាងក្រៅជិះរទេះគោបាទរូបចម្លាក់គោនិងរទេះគោបាទគាត់អត់ដែលឃើញមែនសប្បាយគាត់សប្បាយមែនតើសូមបងប្អូនបានទស្សនាគោស្អាតណាបាទហើយរទេះគោបង្ហាញនៅទេសភាពបាទបង្ហាញនៅសម័យកាលនៅជនបទនៃប្រទេសកម្ពុជាយើងបាទកូនគាត់អត់ដែលឃើញគាត់មិនដែលមានបទពិសោធន៍ជិះរទេះគោអញ្ចឹងឲ្យគាត់បានជិះបាទឲ្យសប្បាយបាទបងប្អូនឃើញថាពួកគាត់សប្បាយមែនទែន So friends, after we have bought the coffee, now our children they enjoy riding the ox cart. They never seen this kind of oxes and the carts, so they're so happy to be experience this kind of riding the ox cart. So they so much enjoy before we riding the train, the bamboo train. They enjoy riding the ox cart first. Yeah, they're so happy, friends. ប
បាទបងប្អូនឥឡូវយើងបានទិញសម្បត្តិជិះទេសភ្លើងរួចហើយគឺម្នាក់$3ហើយយើងបានចូលទៅក្នុងដើម្បីនឹងជិះទេសភ្លើងបាទប្រទេសភ្លើងមានជិះបានប្រហែលជា5ទៅ10នាក់ក្នុងមួយរទេះភ្លើងហើយយើងធ្វើដំណើរប្រហែលជា10គីឡូម៉ែត្របាទដើម្បីនឹងទៅចុងម្ខាងទៀតនៃភ្នំហើយនឹងដើរលេងនៅទីនោះមានសួនច្បាររូបភាពផ្សេងទៀតដើម្បីនឹងទស្សនាផងដែរបាទសូមអញ្ជើញធ្វើដំណើរជាមួយយើងខ្ញុំសប្បាយណាស់បងប្អូន So friends, we have bought a ticket. One person is $3 for the ticket, and we can ride a train from 5 people to 10 per train, and we can go about 10 kilometers from here to the end of the mountain, and we can see the beauty of the trees along the way, the mountains, and also we can enjoy with the beautiful parks and many image or pictures that have been decorated in the other side of the mountain where can attract the tourists to go there. So please enjoy riding the bamboo train together with us. Very enjoyable, very happy.បាទបងប្អូនឃើញថាផ្លូវនេះគឺមាន2ខ្សែបាទខ្សែទៅនិងខ្សែមកសម្រាប់រថភ្លើងជិះគ្នាបាទហើយឃើញថាសប្បាយណាស់បងប្អូនបាទជិះផ្លូវវែងឆ្ងាយហើយយើងអាចនឹងមើលទេសភាពវាលស្រែនិងបាទជួបរទេះភ្លើងមកពីទិសទុយគ្នាបាទសប្បាយអ្នកជិះពេញដូចគ្នាយើងហូរដាក់គ្នាបងប្អូនបាទសប្បាយមែនតើSo friends, we have the two railways, the opposite. So one come and one go, and we can see the view along the ways, the rice fields, the villages, and the other sides, the mountain, the trees, and other beauties. Very, very beautiful, and we so much enjoy. We say hellos and wave hands to the passengers who come opposite direction from us. They're so happy. Yeah, there are two lines and we can just avoiding the collision.បាទបងប្អូនឥឡូវយើងជិតដល់ស្ថានីយ៍រថភ្លើងដែលយើងត្រូវចុះចតហើយយើងនឹងកំសាន្តនៅសួនច្បារនៅខាងនោះបាទឃើញថាទេសភាពស្អាតទៅបងប្អូនបាទសូមអញ្ជើញទស្សនាបន្តជាមួយយើងខ្ញុំបាទ
So friends, now we almost arriving to the station, the train station, and we will spend some time walking around, seeing the beauties of the park, the garden, and also pictures of animals and beautiful trees, natures there. Please enjoy together with us. Continue watching this video. Thank you. បាទបងប្អូនដែលមកលេងនៅទីនេះបាទនឹងជិះរថភ្លើងបាទនៅទីនេះសូមអញ្ជើញបងប្អូនបាទមកទីនេះដើម្បីនឹងកំសាន្តបាទសប្បាយមែនទែនបងប្អូនជិះរទេះភ្លើងគយគន់មើលធនសម្រស់ធម្មជាតិបាទនៅតាមដងភ្នំមានតាមឈើព្រៃព្រឹក្សាបាទស្អាតស្អាតនិងពណ៌ធម្មជាតិបៃតងស្រស់បាទក៏ដូចជាចំការបាទទេសភាពនៃវាលស្រែភូមិបាទរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងនៅតាមជើងភ្នំបាណន់បាទស្អាតមែនទែនបងប្អូនបាទខ្ញុំសូមលើកចិត្តបងប្អូនមកទស្សនាក៏ដូចជាមកជិះរថភ្លើងនៅទីនេះបាទដើម្បីនឹងលើកកម្ពស់នៅទេសចរខ្មែរយើងដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនៅទីនេះគាត់មានចំណូលក៏ដូចជាចូលរួមចំណែកក្នុងការលើកទឹកចិត្តដល់ពួកគាត់បាទដើម្បីឲ្យពួកគាត់អាចនឹងមានការងារធ្វើនៅតំបន់នេះផងដែរ So friends, if you have never come to this Banan resort or riding the bamboo train here, I would like to encourage you to come and spend time to see the nature, the beautiful trees, mountains, villages and the rice fields and the vegetable or fruity farms. That's very beautiful, very green and good environment, fresh air, and you can enjoy riding the bamboo train for long distance and seeing all the beauty of these mountains and the garden, the park, and also everything you want to see. The other thing is you can create jobs and income for people here. They can sell foods and other services that would earn and make a living to improve the condition of living as well as support your children for education. I would encourage you. បាទបងប្អូនឥឡូវយើងបានមកដល់ស្ថានីយ៍ហើយយើងឈប់នៅទីនេះមួយផ្លែតដើម្បីនឹងយើងដើរមើលទេសភាពសួនច្បារក៏ដូចជាឲ្យកូនបានលេងកម្សាន្តនៅទីនេះដូចជាតូងដូចជាបាទស្លាយរអិលបាទនឹងកម្មភាពផ្សេងៗទៀតដែលកុមារអាចនឹង enjoy បាទគាត់សប្បាយចូលចិត្តលេងនៅទីនេះបាទក៏ដូចជាយើងដើរគយគន់ធម្មជាតិការឬក៏រូបភាពផ្សេងៗនៅទីនេះបាទ So friends, we come to the station and we stop now for a while to get a look at this park, this area, very beautiful, and they have swing slide and also pictures for children to enjoy playing and also taking pictures. Yes, very good place. Please join us.
ចោមើលមកណាมาเนี่ยมือมาแน่Hello. Hello, how are you? What is your name? My name is Manot. How old are you? I am Pratik. បាទបងប្អូននេះគឺជាក្រុមគ្រួសាររបស់ខ្ញុំយើងជិះអតិភ្លើង3បាទបានអស់ហើយសប្បាយមែនតើយើងនៅទីនេះបាទមកថតរូបក៏ដូចជាទេសនានៅសួនច្បាររូបភាពនិងអាគារផ្សេងៗក៏ដូចជាទុនធានធម្មជាតិទេសភាពនៅទីនេះបងប្អូន So friends we are here this is my family big family we took 3 bamboo trains to come here to put all of us and we so much enjoy seeing the view the parks the beautiful trees and also pictures here very nice so we so much enjoy this time together in our family bye nhâm freestyle ok bán này bán này បងប្អូនសូមអរគុណបងប្អូនដែលបានចូលរួមទស្សនាដោយយកចិត្តទុកដាក់ដោយសប្បាយរីករាយនិងចូលរួមកម្សាន្តជាមួយក្រុមគ្រួសារខ្ញុំបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលា Thank you very much friend for watching this video hope you enjoy like share and please comment Thank you very much bye bye